saja guys jalannya. Kalau hiking juga cukup penat juga nih, berpeluh juga kali ini. Tambah lagi angin kuat guys, udaranya segar sekali guys. Kita sekarang lagi menuju di tempat yang paling best guys. Tunggu dan lihat. Ayo. Memang cukup tinggi loh. Iya, pemandangan cukup cantik sungguh. Sudah makin dekat guys. Waktu guys, lantuk mendaki tinggi sekali ya. Oh iya, kalilah. Oke, sudah sampai pesan penghujungnya. Ini ada ayunannya guys. Nanti kita akan coba ya. Tuh ini. This the love. Boleh buatlah rusak sudah. Apapun terbaik lah. Ada rumah sana. Tuh. Ya. Inilah pemuncak dia. Bendera guys. Di bawah untuk laluan hiking. Bukit Penyapat Hills. Guys, menuju ke atas guys. Naik. Dan balik guys. Nah, balik ke tempat asal.
kecil. Oke. Oke. Cit, jom. Sorry guys, ikut gelap. Wah. Iya. Nggak boleh buat satu orang saja, ada kawan. Inilah. Angin kuat guys. Sorry guys, kuat angin ya. Aduh ini. Ya guys. Perjalanan naik ke atas. Guys. Salah sedikit. Lagi jalan. Dan balik pergi atas. Hai ya. Belakang lah. Sekarang kita tengah lagi jalan daki guys. Tuh naik tempat asal ya, oke lah. Tuh, wah. Guys, udah panas. Ini laluannya untuk hiking guys, sangat mencabar. Pun boleh lah kita ya mendaki balik guys. Dan sekarang panas. Menuju ke tempat asal. Nah, ada pondok di atas. Lagi kita sampai dan akan berehat. Ambil nafas. Panas sekali guys. Oke, panaslah. Ini guys. Ya. Amazing. Sudah sampai. Dua tuh. Guys, kita menuju ke pondok. Ada pondok. Oke. Guys, di belakang. Mendaki. Ya. Cukup kuat.
sampai di pondok guys. Kita sebentar lah. Panas ya. Tolongin lah ya, pintuan toh. Oh, kita laut tempat oke guys, menuju center guys. Turun sekarang. Ambis lah, menarik. Bawa family pun boleh. Adanya sungguh cantik guys. Banyak bunga, hewan macam lah. Di lain hari kita akan coba hiking. Turun ke bawah guys di station. Turun balik. Sabarlah. Turun. Bawah. Adalah untuk pendaftarannya guys. Tuh. Oke, kita sudah sampai di kantor pendaftaran sekarang. Yes. Oke. Wah,